geutanyoe malam nyoe adalah dakwah dalam rangka penutupan perlombaan PHBI mak, juga sekaligus dakwah menyambut bulan suci Ramadan. Para hadirin yang dimuliakan Allah, di mana tanyoe ban lheueh geutanyoe kalon aneuk-aneuk geutanyoe dicok juara, di mana padum uroe nyang ka u likot aneuk nyoe diikot lomba mak. Teuma dalam thon nyoe lé gurée geutanyoe ka geupeugah lomba keu aneuk-aneuk nyang jak beuet hinoe, keu aneuk miet, dan tameulakée thon ukeue beuna perlombaan keu mak-mak dan ayah aneuk miet. Kira-kira ikhtiar. Geupeusok medali teuk lom. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Di mana perlombaan nyang tapeugét bak dayah nyoe ataupun na ipeugét bak dayah-dayah laén, tujuannya adalah bukan geuneuk kalon siapa yang terhebat di antara mereka. Tapi tujuan tapeugét perlombaan nyoe adalah untuk tapeuseumangat aneuk geutanyoe mak dalam jibeuet, tapeuseumangat aneuk dalam mita ileumé agama. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang tajok bak dayah, tujuannya kon lah jak mita piala, tapi tujuan aneuk geutanyoe tajok keunoe adalah aneuk nyoe beumuphom ileumé agama. Teuma di dalam masalah aneuk dimita ileumé nyoe adalah han mudah. Aneuk geutanyoe beumuphom Quran han mudah. Aneuk tanyoe beujeuet jibaca kitab tidak semudah tabalek paleuet jaroe. Tapi aneuk nyoe barô jimuphom ileumé adalah beuna keuteuntuan dan syarat-syaratnya. Maka deungoe lôn peugah bacut. Anan deungoe. Neupeugah lé Saidina Ali, "La tanalu ilma illa bisittah." Aneuk deungoe bacut. Han akan meurumpok ileumé apabila bak geutanyoe hana nam peukara. Di dalam geutanyoe tabeuet, di dalam geutanyoe tamita ileumé adoe meutuwah, barô ileumé nyan meurumpok deungon geutanyoe beuna bak tanyoe nam boh peukara. Hana kadeungoe lé? Deungoe beugét. Ilôn bunoe keuprép lôn duek lôn eu wak droe cok juara bék watée lôn peugah haba ka awai. Ha, duek ban. Nyang peurtama, modal geutanyoe barô meurumpok ileumé geupeugah lé Saidina Ali, tanyoe adalah beuna sifeuet zakain. Putra? Zakain. Putra makna zakain? Cerdas. Tanyoe beucara manusia geubagi peuet. Nyang peurtama carông dan jumôt, nyang nomor sa ureuëng. Nyang keudua model manusia carông. Tapi beu-o, ingat carông nyang na bak tanyoe, bila beu-o na juga, nyan carông nyan akan gadôh. Nyang keudua model manusia bangai. Teutapi manusia nyan jumôt, bangai nyan akan gadôh ngon sabab jumôt. Nyang keupeuet model manusia, lheueh bangai meutamah beu-o lom. Nyan meunyoe iduek bak sidroe ureuëng boh i lancôk, boh bak teumpat laén, meusapat bak ureuëng nyan bangai ngon beu-o parah jih ngon korona. Korona jeuet tavaksin. Nyan meunyoe ureuëng bangai ngon beu-o hana peue tasuntik, han puléh. Maka modal untuk meurumpok ileumé adoe meutuwah, tanyoe beucarông. Nyang keudua, ka meuta baju balée nyoe. Nyang keudua, modal untuk meurumpok ileumé adalah tanyoe beuhirsin. Peue teuma makna hirsin? Loba, bulo, galak keu ileumé. Dit na tingkat loba geutanyoe dan bulo geutanyoe keu ileumé, ka han trok tingkat lagée Imam Syafi'i, beuikheun mantong tanyoe ureuëng galak keu ileumé adoe meutuwah. Malam jak bak beuet, watée tawoe beuet beuna meuulang peue nyang ka lheueh tabeuet bunoe. Cok uroe jak bak beuet, watée tawoe rumoh seupôt tameuulang peue nyang tabeuet cok uroe bunoe. Beuhi lah tanyoe ureuëng galak keu ileumé. Kareuna lé geutanyoe bila hana galak, bila hana sunggoh bak mita ileumé, ileumé nyoe han meurumpok adoe meutuwah. Maka Rasulullah neupeugah, "Man talaba syai'an jadda wajadah." Soe mantong mita sesuatu seucara sunggoh, pasti meurumpok. Na peureulée meurumpok juara, peureulée beusunggoh bak beuet. Na peureulée meurumpok iéleumé, peureulée beusunggoh. Karena meunyoe tamita sesuatu secara sunggoh, pasti meurumpok. Deungoe lôn peugah saboh ceurita. Na sidroe aneuk muda mak, ideungoe hadis neupeugah lé gurée, "Man thalaba syai'an jadda wajada." Rupanya lé aneuk muda nyan adalah punya keinginan untuk dimeunikah ngon aneuk raja. Beudôh lah aneuk muda nyan beurangkat keudeh u istana raja. Trok u istana raja, tok-tok lam pintoe. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam. Peue tujuan talangkah keunoe bak lôn?" geutanyong lé raja. "Lôn jak lakée aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." Geukheun lé raja nyan, "Aneuk lôn hana lôn peukawen ngon gata." Aneuk muda nyan ibeudôh iwoe. Singoh igisa lom. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." Jumoh-jumoh thot agoe. "Peue peureulée?" "Mantong lagée baroe." "Peue trang?" "Aneuk dara droen beujeuet keu dara barô lôn." "Hai, keu ka lôn kupeugah baroe aneuk lôn hana kupeukawen ngon kah." Ibeudôh iwoe. Kemudian ijak lom. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." Biet muka hana malée. "Peue lom?" "Mantong lagée baroe." "Peue trang?" "Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." Nyan kalon. Uroe phon geutulak, uroe keudua geutulak, uroe keulhée mantong ijak. Pakon? Lam ulée aneuk muda nyan ka imat hadis Rasulullah nyang pernah geusampaikan lé gurée bak jih, "Man thalaba syai'an jadda wajada." Soe mantong mita sesuatu secara sungguh, pasti meurumpok. Peue lom? "Mantong lagée baroe." "Peue trang?" "Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." "Hai, kan ka lheueh kupeugah padum uroe aneuk lôn han kupeukawen ngon kah." "Oh, pokok jih sinyak droen beujeuet keu dara barô lôn." Dudoe han ék geupike lé raja, geukheun, "Jeuet, aneuk lôn kupeukawen ngon kah, tapi syarat beuh." "Peue trang syarat?" "Jeulamé aneuk lôn mutiara lhée neuk bebe boh manok." Kon lagée han geutem. Lagée droeneuh miseue trok ureuëng lakée aneuk dara. "Mak, ayah, padum jeulamé sikakak?" Hana galak. Neupeugah ju jeulamé sikakak 80 manyam. Mam nyoe teungku nyang deungoe nyan jeulamé, kan bak geudong aneuk jagroe. Hai nyoe kamoe ureuëng dayah hana péng. Rupanya watée geupeugah lé raja nyan jeulamé aneuk gobnyan lhée neuk mutiara bebe boh manok, aneuk muda nyan hana meuantet. Malah itajo saboh langkah teuk itanyong, "Mutiara nyan pat tacok?" Rupanya mutiara hana pat lom. Hai mutiara kai laôt. Gét. Ibeudôh aneuk muda nyan ijak ju keudeh u laôt. Trok keudeh iseuet teuk i laôt. Kareuna ieu bak binéh laôt hana mutiara, teuntée lam ie, iseuet ngon jaroe. Brong, brong, brong iseuet. Hék ngon jaroe iseuet ngon gaki, hék ngon gaki iseuet ngon jaroe. Meubinggu-binggu, meubuleuen-buleuen, deuk grah hana ipeurunoe. Akhirnya, neukheun lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, aci treun bak laôt nyan siat. Peugah bak eungkôt lam laôt, bak binéh na aneuk muda teungoh iseuet i laôt, meunyoe lé eungkôt hana itunaikan hak aneuk muda nyan, tho i laôt keumah bandum eungkôt." Beudôh malaikat geujak bak laôt nyan geupeugah teupeuman keupada seuluruh jamaah-jamaah eungkôt. Nyan basa lôn. Bak binéh laôt na aneuk muda nyang teungoh jiseuet i laôt. Bila mana hana katunai hak aneuk muda nyan, tho i laôt keumah keu mandum. Ibeudôh eungkôt itanyong bak aneuk muda nyan, "Wahai peumuda, pakon droeneuh neuseuet i laôt? Nyoe tho i laôt keumah kamoe mandum, peue peureulée droeneuh peugah bah kamoe seuleusaikan." Aneuk muda nyan jijaweueb, "Peureulée lôn mutiara lhée neuk bebe boh manok." Siap jipeugah lé eungkôt. Igisa eungkôt keudeh lam laôt, icok lah mutiara bacut sapo, ipeuék u darat, iseumpom bak binéh laôt, ikot lé aneuk muda nyan, geutuléh lam kitab bak masalah ceurita nyan, si gantang. Basa Lancôk si gantang padum aré mak? Dua aré. Dua aré mak karab sikhan pang galipông. Iseuôn keudeh istana raja. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peulom janji barosa. Teuma barosa neupeugah mutiara lhèe neuk bibit boh manok hana kuteumé, nyang na dua aré empat. Teuhah babah raja, akhirnya aneuk geuh geupeukawen ngon peumuda nyan. Icok dara barô, ipuwoe u gampông, imeurumpok phon ngon gurèe nyang pernah sampaikan hadis, "Man talaba syai'an jadda wajada," soe mantong mita sesuatu secara sungguh, pasti meurumpok. Nyang jipeubuet lé aneuk muda nyan hai adoe meutuwah, bak adat mustahil terjadi. Tapi karena dia sungguh, Allah Maha Bisa untuk memberi. Apalagi ileumèe nyang tanyoe beuet hinoe dayah, secara adat han mustahil untuk tateumé. Maka oleh karenanya, modal geutanyoe untuk meurumpok ileumèe adoe meutuwah dalam tabeuet lé geutanyoe adalah beuna sifeuet hirsin, loba, galak keu ileumèe, beuna keusungguhan, barô lé geutanyoe meurumpok akan ileumèe. Ka, nyang keudua. Nyang keulhèe, syarat geutanyoe dalam tabeuet barô meurumpok ileumèe adoe meutuwah, lé geutanyoe beuna sifeuet istibar, yakin dan saba. Di na teungku tingkat yakin dalam tabeuet barô meurumpok ileumèe, hana payah yakin-yakin that. Ét yakin tupèe mantong ka jeuet. Aturi tupèe na. Na tupèe na lancok. Lé. Tupèe meutuwah nyan igoe rot keu dua neuk sagai cukup halôh bèe-bèe ureueng puréh dan hana ipasang behol pih jih. Neukalon bak watèe beungoh uroe ijak bak-bak u, ngon igoe halôh nyan ikurek boh u. I luwa boh u nyan tapéh, tapéh nyan kreueh. Iyup tapéh na bruk, bruk nyan leubèh kreueh lom. Igoe tupèe nyang halôh dua neuk nyan, tapéh nyang kreueh ruhong, bruk nyang leubèh kreueh pun ruhong. Pakon? Karena tupèe punya sifat sabar dan yakinnya, dan bak tupèe na saboh teuk, dia menaruh sebuah harapan, kiban cara asoe u nyang mangat, ié u nyang mamèh, geumeurumpok rasa dan nikmati. Maka akhirnya boh u ruhong, han ruhong siuroe, siminggu ijak, han ruhong siminggu, sibuleuen ijak tupèe ijak ruhong. Maka meunan kheueh adoe meutuwah, tanyoe dalam tabeuet barô meurumpok ileumèe adalah nyang peurtama saba dan yakin beuna bak tanyoe, nyang keudua tanyoe beuna harapan kiban cara ileumèe nyang geupeurunoe lé teungku, nyang geupeurunoe lé gurèe lôn beubisa kumiliki, dan watèe na peurlombaan lôn adalah beujeuet keu ureueng nyang cok juara. Insya Allah tanyoe akan berhasil dengan modal saba dan yakin. Óh lheueh nyan adoe meutuwah, tanyoe dalam tabeuet beukong peundirian. Kiban kong peundirian, walau cobaan watèe tajak beuet na, nyan di ateueh cobaan nyan tasaba. Bèk watèe geupoh lé teungku han lé tajak bak beuet, nyoe han jeuet. Geupoh hana geupoh teutab beuet, walaupun tiep uroe ôn kunaneh kulét pruet teumirah, bah mirah hai keudeh, saba dan beukong peundirian geutanyoe. Walau miseue keudeh bak beuet na muhadharah, na muhadharah na. Na kan? Watèe tadong muhadharah na meukhot-khot. Na lagèe angén badai jak rhom teuh. Nyan walaupun lagèe nyan beusaba, beusunggoh gata. Insya Allah, ileumèe akan tateumé. Lôn peugah saboh ceurita, tapi ceurita nyoe hana meutuléh. Saboh uroe, rimueng imeurumpok ngon kaméng. Saboh kaméng landôk cukup seunang, igrob, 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 pak meugrob u sampéng rimueng. Héh, ikhém rimueng. Ikheun lé rimueng, "Peue seunang that uroe nyoe?" Ikheun bak kaméng, "Peue salah ngon ubat?" "Beutôi ku, ubat boh teutap kuboh, ubat ueng teutap kuboh." Ikheun lé rimueng, "Hai kaméng, uroe nyoe hana kupajoh keu beuh. Uroe nyoe keuneuk teumanyong bak droe kheueh, aci jaweueb siat peurtanyaan lôn." Jeuet. Itanyong keu lé rimueng bak kaméng, "Hai kaméng, bak ulèe kah nyan na bulèe, peue tanda nyan?" "Nyoe tanda tuha." Geutuha kaméng nyan, matrét rimueng. "Hai kaméng, kutanyong lom, di ateueh ulèe kah nyan na meusula dua krèk." Hai lungkée. Putra nyan. Ijaweueb lé kaméng, "Nyoe warisan naga, meunyoe keunong sangat beubisa." Matrét rimueng. Hai kaméng, kutanyong lom, nyang meutingtung likot kah nyan peue atra? Bongkrek. Ijaweueb lé kaméng, "Nyoe adalah granat tuha meunyoe keunong peumat." Meukrek timoh. Hai kaméng, kutanyong sikrek teuk bak kah. Nyan aki nyang peuet krek nyan pakon meugok-gok? Yo, ikrimu gok-gok. Peue ijaweueb lé kaméng, "Nyoe tanda jih keuneuk grob ateueh kah," ikheun lé kaméng. Beureutoh iplueng rimueng. Na seujarah rimueng plueng meurumpang kaméng? Gohlom. Tapi uroe nyan rimueng payah balak, pakon? Karena kaméng kuat pendiriannya. Geutanyoe dalam tabeuet juga lagée nyan, adoe meutuwah. Geuyue hôi lé teungku ukeue aci azan kah Muhammad Nabil miseue. Aci meulagu kah, aci azan, aci kheun iteukeu imam plueng, meukhot-khot teuh. Jak krong di umpa. Nyan walaupun meukhot-khot bukon peundirian. Miseue dikeudi lé ta-azan taduek. Ikheun lé ngon, "Keunoe goyong that agoe." Nyan kiban tajaweueb, nyan keuh nyan tanda seumangat lôn. Maka tanyoe dalam tamita ileumé, barô hasé ileumé keupada geutanyoe adalah beuna sifeuet saba dan yakin, serta geutanyoe adalah bukon peundirian adoe meutuwah. Nyang keupeuet, hana deungoe lé. Nyang keupeuet, modal untuk meurumpok ileumé adalah beuna bulghah. Apa itu bulghah? Beulanja péng. Keupeue péng, Teungku? Peurtama, tabloe kitab. Na beuet kitab nyoe inoe. Ha, bloe kitab, bèk gadoh cok kitab gob, bèk gadoh keubah péng bloe budak. Bloe kitab, keumudian tacok péng lom, tabloe pena, tabloe gense, peue nyang peureulèe untuk jak beuet bloe bandum. Maka péng nyoe peureulèe. Keumudian keupeue lom péng nyan, Teungku? Tabloe bajèe. Jak beuet bèk sôk bajèe beukah malèe teuh. Ya? Geutanyoe jilbab beugöt. Pakon, Teungku, beugöt jilbab? Tanyoe nak pede lam kawan. Sôk bajèe beugleh. Karena meunyoe bajèe kuto tanyoe peunyèk-nyèk lé ma. Ikheun lé bak takue bajèe kah meutuléh bismillah. Padahai ada. Tanyoe diejek meunyoe hana gleh pakaian, kon masalah meuhai, beugleh. Maka droeneuh mak neujok aneuk keunoe neujaga aneuk. Bèk ijak bak beuet ngon bajèe bunoe teungoh laneuh. Peugah keu aneuk han carông, pane carông teuma bèk bajèe keumalèe teungku hantom duek sampéng jih. Maka ngon péng nyoe keuh tabloe pakaian. Keumudian aneuk jak beuet mak. Awaknyan nyang itu'oh manoe tok, peue laén hana itu'oh. Neuboh lah minyeuk-minyeuk ôk BO. Boh hand body, walau Marina 10 ribèe nyan, kilet minyeuk wangi. Pakon, keutika aneuk tanyoe gleh, keutika aneuk tanyoe wangi, teungku gurèe seuréng di sampéng aneuk tanyoe, maka aneuk tanyoe bagaih carông, pakon na soe peurumoh. Teuma meunyoe aneuk teubèe bacé, ék tom, ék geuduek teungku sampéng jih. Ah. Kan? Óh lheueh nyan, taboh hand body, bèk minyeuk ôk pih keu hand body. Minyeuk simplah lom. Teuh nyoe lé ngon nikah hand body bukan minyeuk simplah. Peugah maklum bèk idong ringét nyan. Hai nyoe memang hai idong ringét, tapi aneuk teubèe hana mangat, han meutamah pikeran. Geutanyoe keutika bèe wangi, ulèe di kuta iloding meunyoe awak nyoe kheun. Tapi meunyoe bèe hana wangi, nyoe meunoe krot utak. Ha, kan? Maka hase banmandum nyan deungon beulanja. Keumudian keupeue lom beulanja péng? Adalah bila na geulakèe péng buleuen, jok péng buleuen. Hinoe na péng buleuen, mak? Nah. Kok mangat gob inoe? Mangat, ha? Hana péng buleuen. Walau hana geulakèe teungku, hantom neujok man. Cit neumeudoa bèk geulakèe. Adak hana geulakèe tasateuk, mak. Nyoe na gurèe-gurèe nyang seumeubeuet hinoe adalah dari blang-blang deh. Lagèe contoh gurèe geutanyoe Teungku Fajri. Beliau nyan gohlom geumeukeuluwarga. Dan geujak dari blang-blang deh keunoe, mampu neujak Honda kan? Ha, Honda nyan lakèe minyeuk. Adak meuteukeudi, ijeuet hana tajok sapeue, tapeudong jubah pulah, tapasoe jubah pulah. Nyoe mak, cara aneuk tanyoe nak mudah malém, cara aneuk tanyoe nak bagaih muphom ileumèe, sateuk ureueng peubuet aneuk. Walid Nu Samalanga, nan turi? Lam saboh video na beredar bak media, peue geupeugah lé beliau, "Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kon kareuna yah ureuëng malém. Teutapi uroe nyoe lôn jeuet keu seumeubeuet adalah kareuna yah lôn adalah ureuëng hira, ureuëng beuet." Lam kitab Ta'lim geutuléh, meunyoe peureulée aneuëk beumalém, ureuëng nyang peubeuet aneuëk sateue. Inoe na jak ulama. Meunyoe trok jakeuet ho neuboh, jok keu gurée sigoe. Teungku, paih na sapeue trok jakeuet, jok. Na panen lam neuheun, teungku, hana sapeue, paih na udeueng kuat 2 kilo, tasateue. Meunyoe uroe nyoe tatem sateue gurée nyang peubeuet aneuëk geutanyoe, insya Allah aneuëk geutanyoe akan malém, akan saleh. Han saleh aneuëk, han malém aneuëk, insya Allah akan malém cucoe. Kok mangat mak inoe hana péng buleuen, eh? Ha, ijak keudroe, hana ijak tan keudeh. Dan adak teukeudi tapeugöt péng buleuen pih, payah tampake ngon wali murit. Nya, i kamoe hideh mak Yuli na sit aneuk miet padum droe rumoh. Péng buleuen 10 ribèe, beureukat uroe nyoe pih 15 ribèe. Na aneuk murit, beuet cot uroe poh 2 sampoe teungoh 4. Tapeugah bak aneuk nyan, "Hai nyak, kawoe kapeugah bak mak nyoe péng buleuen, péng lampu." Iwoe aneuk nyan ipeugah bak mak, "Mak, teungku lakèe péng lampu." Geujaweueb lé mak jih, "Hai uroe ka beuet kah na geupasang lampu." Nyoe dum budok wali murit. Ha, tapi hana lancok hana. Hana kan? Ha, hinoe hana, hinan na. Ha, kan. Mak meutuwah, walau hana geulakèe, tasateuk. Artinya deungon cara droe teuh. Ka hana tajok péng buleuen, panen neuheun sigoe-goe, taintat eungkôt keu teungku. Ka hana tajok péng buleuen, panen padé, tajok jakeuet sigoe-goe. Ataupun peue nyang patôt lah. Nyang pokoknya sateuk lah gurèe nyang peubuet aneuk, nyoe kheueh meurupakan cara nak bagah aneuk geutanyoe malém dan aneuk geutanyoe saleh. Maka modal untuk meurumpok ileumèe, neupeugah lé Saidina Ali adalah beuna bulghah, beuna beulanja. Nyang keulimong, modal untuk nak malém, modal untuk nak bagah meurumpok ileumèe adoe meutuwah adalah tulus zaman. Tanyoe dalam tabeuet nyoe beutrép masa. Han meumada SD mantong beuet, SMP juga payah beuet. Han meumada SMP mantong tabeuet, jak SMA pih beuna beuet adoe meutuwah. Han meumada SMA mantong tabeuet, walau ka takuliah, walau ka lheueh tameukeuluwarga, nyang ileumèe nyoe adalah sabe-sabe peureulèe untuk tamita. Beutrép masa tulus zaman, barô geutanyoe hase ileumèe. Bèk na reuncana jeuet keu ulama karismatik Aceh, beuet hanya ék tamat SD. Bèk meulumpoe jeuet keu gurèe teubeusa di Lanco, meunyoe beuet hanya tamat TK. Kiban sit teungku lôn beumalém beujeuet keu pimpinan dayah, beuet beutrép tulus zaman, nyan adalah modal barô geutanyoe meurumpok ileumèe. Kemudian nyang keuterakhir, nyoe nyang paleng peunteng mak, irsyadul ustaz, peutunyok gurèe. Ridha gurèe peunteng. Ngon carông adoe meutuwah gata tarumpok ileumèe, tapi beureukat ileumèe bak gata adalah deungon ridha gurèe gata. Bèk na beungèh-beungèh keu teungku, adak geupoh, bah beugeupoh keudeh. Adak geucutit, bah geucutit keudeh. Adak geupeudong siblah gaki, bah geupeudong keudeh. Nyang bèk lam até geutanyoe na rasa deundam, na rasa benci keu gurèe geutanyoe. Gurèe na peuet droe mak, kalon keunoe lôn peugah. Nyang geupeunan gurèe adalah nyang peurtama teumpat tanyoe cok ileumèe. Cuntoh droeneuh miseue neubeuet bak lôn mak, lôn nyoe gurèe droeneuh. Nyang keudua nyang geupeunan gurèe adalah teumpat geubeuet gurèe. Lôn, lôn beuet bak abu almarhum di Blang Blahdeh. Droeneuh miseue hana neubeuet bak almarhum, nyan keuh almarhum nyan gurèe neuh. Pakon? Karena itu guru daripada guru kita. Kemudian nyang keulhèe nyang geupeunan gurèe adalah aneuk gurèe. Bèk watèe lé teungku geuwéng ôn punyueng tanyoe mirah, tadang. Nyoe hana kubalah bak teungku nyoe, meunyoe kurumpok aneuk teungku, kulheueh ôn punyueng nyoe. Nyan aneuk gurèe adalah juga gurèe geutanyoe. Bèk na salah lôn tuan. Lam kitab Ta'lim na geuceurita, sidroe ulama teungoh geucong balèe tiba-tiba geudok. Dudoe geutanyong lé man, "Hai Abu, pakon neudong?" Geujaweueb, "Ipat na gurée." Ban geujingeuk kon gurée sebenarnya, tapi aneuk gurée. Aneuk gurée itu adalah bahagian daripada gurée geutanyoe. Maka bék mudah-mudah that ketika geutanyoe na peurasaan hana mangat ngon aneuk gurée, tacaci, tapeugah meulikot, walau hantom pernah tasimak kitab nyang gobnyan baca, walau hantom pernah tateumanyong huköm bak gobnyan, kalaulah gobnyan nyan aneuk daripada gurée geutanyoe, maka gobnyan juga gurée geutanyoe. Kemudian nyang keupeuet mak, nyang geupeunan deungon gurée adalah gurée aneuk. Contoh, droeneuh mak, aneuk banmandum neujok keunoe, Teungku. Droeneuh ayah, aneuk banmandum keunoe ningkat. Droeneuh hana neubeuet majelis taklim ngon Teungku di sinoe. Teungku hinoe geupeubeuet aneuk droeneuh, ataupun gurée-gurée geutanyoe nyoe, Teungku Zaki, Teungku Fajri, geupeubeuet aneuk droeneuh. Droeneuh hana neubeuet bak Teungku Zaki. Nyan adalah keu Teungku Zaki nyan juga merupakan gurée droeneuh. Pakon? Karena itu adalah guru daripada anak geutanyoe, gurée aneuk nyan juga mak merupakan gurée geutanyoe. Maka oleh karenanya, irsyadul ustaz, ridha gurée, peutunyok gurée, nyoe adalah sangat penting untuk menghasilkan ilmu dan untuk meurumpok beureukat ileumé. Bila nam boh peukara nyoe na bak geutanyoe mak meutuwah, na bak geutanyoe adoe meutuwah dalam bab tamita ileumé, insya Allah tanyoe akan mudah meurumpok ileumé. Nyoe aneuk miet mantong beuet hinoe ataupun mak-mak aneuk miet na mak? Na, alhamdulillah, ha? Na ramé ureueng lagée malam nyoe. Trok bak-bak binéh jalan meunyoe beuet hinan. Trok nyoe pasoe kaméng jideungoe ka nyoe. Mak meutuwah, beuet bék cuma aneuk. Tanyoe nyang tuha-tuha mak juga peureulée tajak bak beuet. Ayah meutuwah, bék cuma aneuk tajok bak beuet, tanyoe ayah juga peureulée tabeuet. Karena beuet nyoe mak amanah Rasulullah. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," neupeugah lé Rasulullah. Mitalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. Tugas geutanyoe lam udeb, seumeunjak lahé hingga meuninggai, tugas geutanyoe salah saboh neuyue lé Rasulullah adalah mita ileumé. Sehingga apabila geutanyoe udeb lam donya nyoe hana tamita ileumé mak meutuwah teungku meutuwah, tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu adalah dosa besar. Bék tapike lé geutanyoe meuzina mantong dosa rayeuk teungku. Bék tapike lé geutanyoe pajoh riba meu-upat mantong dosa rayeuk. Bék tapike lé geutanyoe hana seumayang sagai dosa rayeuk. Ceumeucue poh gob dosa rayeuk. Tetapi meninggalkan menuntut ilmu, hana beuet juga mak meutuwah teungku meutuwah, nyoe adalah juga bahagian daripada dosa rayeuk. Musoh Tuhan iyup langét lhée droe. Musoh Allah lam bumoe nyoe lhée droe, ci deungoe peunaroh tanyoe peue hana. Nyang peurtama, musoh Allah lam donya iyup langét nyoe adalah Iblih. Nyang keudua, musoh Allah itulah ureueng kafé. Nyang keulhée, musoh Allah adalah lam donya nyoe ureueng nyang jahé ileumé agama. Ureueng udeb lam donya jahé ileumé agama adalah ka maté sigohlom maté. Ureueng bodoh ileumé agama mak nyan adalah ibarat manyét meujak-jak. Bila itanyong lé ureueng na hawa neukalon hantu bit-bit, hawa. Aci peuleumah teuh hantu bit-bit. Hantu bit-bit itulah ureueng nyang hana ileumé agama, karena nyan ibarat ureueng ka maté sigohlom maté. Teuma hantu nyang malam Jumat nyan teungku nyan hantu pura-pura. Kadang-kadang deuh, kadang-kadang hana deuh. Tapi ureueng nyang bangai ileumé agama sabe-sabe deuh, maka itu adalah hantu bit-bit. Na teuma bak tanyoe inoe? Hana. Inoe tanyoe ureueng carông teuma. Alhamdulillah. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Tanyoe bila jahé ileumé agama taibadat. Bila taibadat deungon keuadaan ilmu agama, kon meutamah pahala watée ibadat, tapi meutamah-tamah desya. Saboh haba almarhum Abati Babah Buloh, peue neupeugah lé beliau, ureueng jahé watée jiibadat adalah meutamah-tamah desya, kon meutamah pahala. Pakon, manakala hana muphom teuntang ibadat, maka tanyoe adalah geukira bagaikan ureueng ulok-ulok deungon Allah. Taseumayang hana iéleumé nyang meunyangkot ngon seumayang, tapuasa hana iéleumé nyang meunyangkot ngon puasa, tanyoe geukira ureuëng ulok-ulok ngon Allah. Maka ureuëng jahé watée jiibadat mak, kon meutamah pahala, tapi meutamah-tamah desya. Maka oleh karena demikian, nyoe mak rahmat keu droeneuh, nyoe pat dayah ka na lam gampông droeneuh, hana payah neujak u luwa nak beuet. Nyoe adalah keutika na teumpat mita iéleumé lam gampông, di sinoe kheueh meurupakan rahmat keu geutanyoe ureuëng gampông. Bék ilée mak, lôn tanyong bacut. Na Jumat neujak beuet? Na Jumat neubeuet? Jumat. Tanyoe ureuëng beuet mak, bila meuninggai teungoh tabeuet adalah maté syahid. Ureuëng nyang meuninggai teungoh mita iéleumé nyan geukira syahid. Syahid peue Teungku? Syahid akhirat. Ureuëng nyang syahid akhirat, Allah jaga singoh watée meuninggai daripada azeueb kubu. Pré azeueb kubu ureuëng nyang syahid akhirat. Bék ilée, na hawa neupré azeueb kubu. Jangankan pré azeueb kubu, pré listrik mantong geutanggong lé Pak Geuchik, sibeulom peugala dah. Peue lom pré azeueb kubu. Rasulullah neupeugah, "Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhée droe ureuëng neupeugah lé Rasulullah, watée meuninggai singoh, ya'sim, maksum, Allah jaga, Allah peulihara bak azeueb kubu lhée droe ureuëng deungoe beugét. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang watée meuninggai geujaga lé Allah bak azeueb kubu adalah ureuëng meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Geutuléh lam kitab Tangkeh Kaul, bila meuninggai malam Jumat uroe Jumat, andaikan geuazeueb lé Allah, sa'atan wahidah, cuma seusaat, seuteulah nyan geupeupré azeueb, hana geupeugisa lé azeueb nyan hingga an kiamat. Nyoe keuleubehan ureuëng meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Teungku, di gampông kamoe baroesa na ureuëng meuninggai malam Jumat. Teuma Teungku kon masa udeb jih ibeuet hantom. Óh lheueh nyan seumayang cit hana. Keumudian asai na gadôh barang bak keudè, ka pasti jih cu. Óh lheueh nyan neuheun-neuheun nyan bandum jak kawé jak jeue lé jih eungkôt. Nyang paleng budok lom Teungku malam Minggu asai na rumoh janda ipeukarung saja. Meuninggai malam Jumat, nyan model manusia, ék pré azeueb kubu, nyan tanyong lé ureuëng. Kiban tajaweueb, seucara lahé matan hadis Rasulullah, ateueh nama meuninggai malam Jumat uroe Jumat, nyan adalah maksum bak azeueb kubu. Artinya, tanyoe nyang udeb beugét zan teumantong keu ureuëng nyan. Oh, ka geupeumeuninggai lé Allah malam Jumat, jroh. Geupeumeuninggai lé Allah uroe Jumat, jroh. Pakon? Roh lam hadis Rasulullah. Keu masalah lam kubu, bainahu wa bainallah, hak jih deungon Allah, lé geutanyoe beugét zan mantong, bék sampai abéh watée bak peugah keusalahan dan keukurangan gob. Makna deungoe. Ka, ureuëng meuninggai malam Jumat, Allah jaga bak azeueb kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, yang dijaga lé Allah bak azeueb kubu neupeugah lé Rasulullah adalah muadzin. Udeb lam donya tanyoe jeuet keu tukang azan. Azan bak dayah, azan bak meulasah, azan bak masjid pakat ureuëng seumayang. Nyan muadzin bila meuninggai neupeugah lé Rasulullah, ya'sim, Allah jaga, Allah peulihara daripada azeueb kubu. Malah dalam hadis laén neupeugah, na 10 droe ureuëng singoh watée meuninggai, lam kubu han akan brok jasad, salah satunya mak meutuwah, teungku meutuwah, itulah jasad muadzin tukang azan. Malah lé Rasulullah neupeugah, soe mantong azan pakat ureuëng seumayang jamaah seulama 7 thon, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah tuléh ureuëng nyan glah bak apui nuraka. Dalam hadis laén neupeugah, soe mantong azan seulama 12 thon pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, wajéb ureuëng nyan jeuet gasoe syeuruga. Maka ho ka teungku-teungku bileue, bék neulakée treun droeneuh bak status bileue. Pakon, walau dit-dit gaji neusaba, na azan-azan mantong, jaminan Rasulullah, bila na azan 7 thon leupas bak apui nuraka, bila na azan 12 thon pakat ureuëng jamaah, droeneuh wajéb Allah neujok syeuruga. Hebat jih muadzin. Maka aduen lôn nyang muda-muda meurunoe azan. Nah, maka thon ukeue tausahakan bék lé aneuk miet tapeulomba azan. Soe cit? Yah-yah aneuk miet. Aneuk-aneuk muda. Aneuk muda beujeuet azan, meurunoe azan. Ilôn teungku adak that keu meurunoe azan han geupakée imla sah. Pakon? Asai kuazan lôn putôh leumo gob. Bék taazan lom leumo. Ka hana geupakée azan di meulasah, hana masalah. Ka hana geupakée azan di meuseujid, hana geukeudeh. Geutanyoe tameurunoe azan kon meuseujid keu seumayang, kareuna sunat azan kon meuseujid bak seumayang teungku. Bak teumpat-teumpat laén juga na sunat azan. Han patéh tanyong bak gurée. Lam kitab I'anah bak bab azan geutuléh, sebagaimana sunat azan bak seumayang, na sunat azan bak teumpat laén. Contoh, sunat azan watée lahé aneuk miet. Nah, nyang muda-muda keu na reuncana meukawen. Beujeuet azan paleng kureueng. Teungoh tameukuluwarga, ureueng inong tanyoe hamil, lheueh sikureueng buleuen hamil, meulahérkan. Bék watée lheueh lahé aneuk ikheun lé peurumoh, "Abi, si nyak ka lahé, abi azan," bék na reuncana pura-pura sakét pruet. Sakét pruet, kujak umat siat ka ayah. Panggilan abi umi, azan yah tuan malée abi-abi laén. Meurunoe azan. Nya, meurunoe azan. Kemudian yang kedua, sunat azan bila na kebakaran tutong rumoh, tutong keudée azan. Uroe nyoe seulama na HP lagak, watée na tutong kon lé ureueng azan puji meulomba-lomba video. Padahai meusaboh kitab hana meutuléh disunatkan video manakala kebakaran. Inoe lé cok lé na kitab nyan. Hana cit. Geuyue azan kon video. Malah na watée kebakaran cok HP telepon pemadam hana iangkat. Teunak awak-awak pemadam, apa raya tuju? Padahai adak meutazan, mungken ngon beureukat azan, Allah akan geupeuleueng apui. Maka peureulée tameurunoe azan. Ka han geupakée azan di masjid, ka han geupakée azan di meulasah, taazan watée na tutong-tutong rumoh mantong ka jeuet. Ya, beujeuet taazan. Bék watée geuyue azan karong teukeudi uroe raya. Kemudian sunat azan lom watée na ureueng brôk akai. Na ureueng kadang dua teungoh meulhô sampéng neuheun, nyan bék tapeugah. Keu iti tanyoe lam neuheun. Kiban cit cara deungon azan. Kadang awak meulhô nyan boh soh bék boh, tanyoe bék boh leupie. Tapeugah taazan, insya Allah puléh meulhô nyan. Keujadian di Cot Bukét, ilikot Kapolres, na dayah inan, Abiya pimpinan, panggilan beliau. Saboh uroe geuwoe. Watée beliau woe, na ureueng teungoh meulhô. Geutreun dari moto, geuazan sampéng ureueng meulhô. Bandua idaheu. Ijak saboh rot saboh. Meunyoe teukeudi geupeublah, kadang-kadang gobnyan iti lam lu. Tapi taazan. Kemudian sunat azan lom watée na ureueng isandrong. Inoe peue ikheun? Teumama? Empok-empok? Watée na ureueng isandrong geuyue azan. Pakon? Karena isandrong nyan seubab jih Iblih, Iblih akan iplueng manakala ideungoe suara azan. Kemudian sunat azan lom watée na ureueng beungéh. Nyan watée na ureueng beungéh, taazan, insya Allah gadôh beungéh nyan. Contoh, nyoe contoh. Lé kamoe lakoe mak, tiep beungoh meuteubiet mita raseuki. Poh 11, meupuwoe eungkot biasa jih, meupuwoe gulée, meubloe ngon péng hasé mita raseuki. Lé droeneuh rumoh, tiep uroe poh 10, poh 11 standby preh eungkot. Keubeutulan kamoe lakoe watée meuteubiet meumita raseuki hana péng uroe nyan, hana meurumpok raseuki kareuna ujeuen. Adakala buet jak muat seumén, pane na muat teungoh ujeuen, teungeut geubeuton. Seuhingga muwoe lah poh 11 rumoh jaroe soh. Geutanyong, "Hana puwoe sapeue lagoe?" "Hai, hana uroe nyoe, hana ngon bloe, hana péng, hana muat, ujeuen." Sidroeneuh kan ka neutari ayat 7 miseue. Sidroe cit bangai. Nyang agam laén juga mita péng, droen pakon hanjeuet. Ilakoe gob na ngon bloe eungkot, droen pakon hana. Miseue teukeudi nyan hai teungku meutuwah peurumoh ka pép-pép ka beungéh watée hana teupeue sapeue, lé tanyoe lakoe bék gabong. Bék susah. Ho sikujak teungku neudong beutimang bak pintoe dapu na azan. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé peurumoh, azan di teungoh 12. Mudroe laju. Karena beungéh sebab Iblih, Iblih akan iplueng manakala ideungoe azan. Meurunoe azan. Kemudian sunat azan lom geupeugah fi mahmum, bak ureueng susah. Tanyoe nyang muda-muda beungoh tateubiet bak warong kupi. Na ngon tahe iduek. Tapéh bak bahu, hai peue tahe that. Susah kok. Anggeuh pakon. Hai peue pakon, ka teupeu buleuen baroesa likot lôn tunangan keuneuk pulo naleueng. Teuma, hai peue teuma. Tunangan lôn 12 manyam jeulamé. Barô geuba uroe nyan lé Teungku Imum dua manyam 10 teuk hana meupat. Nyoe uroe mak meugang rayeuk lôn nikah. 10 teuk jeulamé hana pat kucok. Peuklam na WA lé calon dara barô ku, peue ipeugah? Ipeugah meunyoe han ék kujok jubah cut teuk nyan, ipeugah putôh jih nikah meuntijal ceurabok. Teuma, hai peue teuma ka susah deh. Ka susah ka ciduk di ma. Keupeue ka duek jih lé. Iduek ma di ma tadong di sampéng taran jih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai peue ata nam janjian, ka duek jih lé.